En el video de hoy te voy a enseñar cómo activar los comentaristas y efectos de sonido para tus partidos en FC Mobile. Pero antes te iba a pedir que por favor te suscribas y le des like a este video, ya que estamos a punto de llegar a los 1000 suscriptores. Primero te voy a enseñar algunas partes del primer tiempo de un partido para que veas las diferencias. Y después te voy a enseñar la segunda parte con ya todo activado con los comentaristas y efectos de sonido para que veas las diferencias de audio. Como pudieron ver, así se escucharía un partido normal, pero ahora vamos a activar los comentaristas y efectos de sonido para que puedan compararlos. Para comenzar a activar los comentaristas, lo que tienen que hacer es irse a la tuerquita de arriba o ajustes y darle a comentarios y efectos. Una vez que le hayan dado ahí tendremos todos los idiomas en los que queremos los comentaristas y los ambientes del estadio, que les recomiendo que también los instalen. Aquí en esta parte la rapidez de la instalación ya depende de su Wi-Fi. Como pueden ver, ya se me instaló y ahora voy a irme a la parte de abajo donde dice español latino y ese es el que voy a instalar. También puedes instalar el español que es de España. Como pudieron ver, gente, ya se me instalaron las dos cosas y ahora vamos a ir a una partida para que puedan comparar esta partida con todo instalado a la anterior. ¿Qué tal, amigos? Hoy se viene un partidazo en un día formidable para el fútbol. Sean bienvenidos de mi parte Fernando Palomo y el mítico Mario Alberto Kempes. Ya la afición se prepara para el encuentro. El Real Madrid contra el Manchester United. La verdad que las condiciones están dadas, el tiempo, las tribunas llenas, dos equipos bastante parejitos, así que señores, vamos a entrarnos de lleno en este partido. El vestido acaba de desperdiciar una gran ocasión. Creo que yo hubiese hecho lo mismo, pero ojalá que hubiera ido adentro. Excelente, quitó la pelota Rodrigo. Con este Picasso nos vamos al vestuario. Pelota Carvajal. ¿Qué podrá hacer con esta pelota ahora el Real Madrid? Pero no logran seguir con el ataque. Ahí se viene Rodrigo. Adrien Rabiot. Rabiot. Aprovechar. Esto es para ganarlo. Ha sido sensacional esta tajada. ¡Gol! Ahí lo tienen, el primer gol del partido. ¿Y ahora cómo se va a desenvolver el partido? Porque esto es casi inesperado. Señores, ahí tenemos otra vez este centro que fue el comienzo de una gran culminación. Y bueno, señores, cuando se tiene confianza hay que darle. La distancia era bastante larga, pero le dio con alma y vida y la clavó. Todo liquidado, Tranquilidad y por favor, muchachos, concentración.
ya todos los merengues de la casa. Aunque sea pequeña la diferencia, yo creo que este equipo se merecía ganar el partido. Por eso, la alegría que vemos cuando están festejando. Como pudieron ver, gente, la diferencia es bastante notable, pero los comentaristas yo les mejoraría varias cosas ya que no tienen tantos diálogos. Pero bueno, espero que les haya gustado este video, suscríbanse si fue así y nos veremos en un siguiente video. Sin más nada que decir, adiós.